An dara láis fiche meitheamh a bhí ann. Bhí scrúdathe na hard teisteamaireachta críochnatha ag Seán agus Liam. Labhair siad lena dismitheoirí faoin blean a bhí acu. Theasta go dul campáil cois trá i Loch Garman don deir seachtaine. Cheap mam gur smaoinemh maith a bheith. Nuair a thris siad an tionad campála, thóg siad a bobal. Bhí Liam ansáasta leis, agus cheap sé go mbeadh sé anchompordach. Aimsir álinn a bhí ann, agus bhí báid le feiceáil ar an farraige. Tar éis nóin chuan na buachaillí go dtí an trá. Léigh Seán a leabhar, agus bhí Liam ag tógáil na gréine. Bhíad ar son a sásta. Go tobann dathraigh an aimsir. Thosaigh báisteach ag titim agus go é láidir ag séide. Rith na buachaillí I dtreo an ionad campála. Nuair a thris siad an tionad campála, chonig siad radharc uafásach. Bhí a bobal tar éis titim as a chéile. Bhí gachrod fluch báite. Bhí imní ar na buachaillí. Chuir Liam gléach ar dad. Bhínig sé cad a tharla, agus dúirt sé go raibh an bheirt acu fluch go cracin. D'inis dad dó go raibh óstáin deas in aice láimhe agus go raibh aithne aige ar an manisteoir. Dúirt sé go níochach sé as seomra dóibh. Chuain na buachaillí go dtí an óstáin. Óstáin na fáile an tanam a bhí air. Dis siad béle deas I mílan an óstáin. Bhí an bheirt acu sona sásta a rís. Smaoinigh Liam gur olc an ghae nach séideann maith do dhuine éigin.